kambagi tini Pila no jotono media person no hambai maya pharo noro nukhna sal kisa sekango social media hayaka ba YouTube tai WhatsApp go ane kaisa video kale panda thangpu samana video viral mani akong tinang kisa clarification baginai tini media longang dikha ko pula nang sanam sung a video ka belai no kesam abo thangnai bisini November hayaka December talni engkhana ajarawa khoroksa ani angphai engklayo bungka omrit de borma bini kami ke borokathal hati o bini kale pano thanginai sung kaisa invite thangka garo borok family rok baithago pana paiti o request khai kya kisa jamai no khobino sung kisa tok thok ang tabo sanam sung khe dofani samung tang huninai je kaile pano thangmanliya kaisa birthday assignment pano thangmanliya abo haito ngimeya borong live for nini dofani samung no kari politics no kari bo jotoni no kaisa personal life tongo angke panda thangai musama baile ani abo hai kuno musa chaya nungja yang tai kaisa kok sanam songo boni sikang je ang khoroksa tabu political leader hne abo dofani samung tanga hne sinejang sikang ang khoroksa artist tongmani tai artist tabu bang artist hapar bekereng tongo program lo khaya phon ang borbai kokdung bisingti rok ang malai tongo kokro sai tongo ngang ro saname ke khoroksa ang artist ang kisan bagi ang pogui thangna je ang khoroksa leader hai ka bati pramothana dong boni sikang khoroksa artist tongmani angke artist samung cho singno jaga thangka angke singno sinema ro jaga je musanai resabnai bodor chhne kaisa musam viral ngoi tongma ke comments khainan ko ya haime khok sitra kari kok saran ko ya ang kebama nukha je social media ro je YouTube ro je comments khainai maximum no fake id sanamja tai fake bung sram nai YouTube channel khulogoi nai je aro dofani samung tangnai dofani khorang tipuri khorang amtiro hone kebama channel sramja tai aro kebama baksa ni bagi bo kaham sare bo tongo baksa ngetai kebangma je hamia sanai hamia kok thai sinai maximum ang khaka borok tabuni young generation serai rok na maybe borok sakbai thangno kefek mani bai chawi gudal jak borok na ngka kebangma ro amake saya selemen nugo tai ang je samung kaham khlai tongo ba khlai mani aba hai video hai ka photo rok no khe borok kaisa bono borok share khaglak phiaba mungsasuk sebman kaya susi bela man ka apur ke dolai sina tai sini borok bo buci thing ahai no angko khalai nai borok da omoda bong ni greater development ideology omoda khorsa neta ni tom hai dai kobang kok sitra rok khai merok saka ang pori bona kya je mansa ang pheba obonang dukhunang je sini borok rok kaisa je kokno ek na na ya kokno khe ek layo ka abonang koinai lupurong no bo je norok mohai khlaiman amno mothak ditai aje upload khlainai ang bormo saramo so kaise YouTube ni kaise ek botong je nang khoroksa borok ni without permission nang bini private video hai ka bini personal life ni video ro nang share khlaime ha ka upload khlaime bongno ang naikhang ke bongno naitu karane ni jora asung nangla phiaba ang mohai khlaina musunya tang borno asung koina musunya omhai video ro mono share khalaya tang khane belena sanai tai omti rong nang mothakan janai nang kun musa to sungna tang nok sungna